Kecepatan pengemasan masih juga menjadi hal yang dipertimbangkan oleh pelaku usaha sebelum membeli mesin pengemas otomatis. Jadi selain harga mesin dan juga garansi mesin, spesifikasi mesin utamanya berkaitan soal kapasitas merupakan hal wajib yang perlu diperhatikan. Apalagi saat pelaku usaha sudah punya mesin atau memiliki tujuan untuk menambah unit mesin baru, sudah pasti akan mempertimbangkan dengan unit mesin sebelumnya. Nah, di sini perlu diperhatikan bahwa mesin produksi dari PT Tera Indonesia Perkasa meskipun menggunakan sistem Weiger, kapasitas pengemasannya tidak bisa dianggap rendah. Jadi meskipun sistem yang dipakai adalah Weiger, yang mana pengemasannya akurat, kapasitas pengemasannya bisa setara dengan sistem volumetrik yang ada di luaran dengan jumlah kapasitas mencapai lebih dari 2.000 bungkus per jamnya.